Angela by kaglay thang pa sang tabo kisa kok bang lai ta o mamu sang lai thani adino salta no ani mai kisa no stong thangka mai kisa kepit ngai thang ta o bai sian bukra pro ano thanda babe sayau kutung go kutugo mahaita ang bong noro pa 6 mas songo kya asuk mane khokti monogoi sojo do jaka phayota Nga adino khang bo sojo khainali ya amti heng tha ta dara mai kisa pe ma bai angora pa 6 mas tong phakya borok kisa bujina nango samoya jese sangla kereng phanji samte problem ni thango ni rok ni thango ama hai hine anjala thangya ko anjala na sawi kabi tongkha angkhai gabunang puila ba sajak mane boto an domong samo angri chodeng ko botak thawning domong hanya agi muti ya hain ta ko ma hai chawte bo ang bono saga ang nung ngaya hangkai ta khosadi nung na haya bo buina hanai tungo nung ano ode mode khosa simi ta ya kadi ni ang bono saja babur ka ma hai ko kahang sawoi ko bombu habo ko kahang sai ko telangai ta ko ma hai ki mai ki sepeng bai sia ma hai ki ya kari thata Jingno tini khoroksa mane kaptuti kolkhe saka bo khoroksa chalabe hamsake kajena hani chalani nukhungo jora kolokromi thang tongi kya phiaba asek sal tomo olo salcha obre mai somani mai pegi thanga abagi tabuk chalani buma pupa ma kepeke songu hunai brino joli jage borni basa chalabe sekake nogor hore rika plus a chalabo tongna chana bagi simi pulia jora brino ko kam soi hamsaka and jepro brini thani je mana tomani man pai purke brino care khaya sak nang yake yakare rika o chala mane kubi ko ka o brino use kai thangai yakare rika o chalate bini ama babu song ate jora bri tewesa o chalabe kaham ke tongna bagi try kha gan kai apru chala sawo are nang ano kari agi alka chalabe tongjak sajak angte abuti buni tongjak sajak no na ya hne o chala ignore khari kha henkai aro norno sachiri pulia hankai o chala saiman tongdudi pano bahage o brino hamsa ko hne bini nogo tlang thanga tabu kagna jora ke tange a lajak joran kongno abahake sana na kana norno wansuna siri tabuni jora tam choli tong oke phati henkai ani dara by dolte mane song o mane beri bahagi ati bak par salabe malai live news to khajika ko kolomano chigonsa ko pai nor jodon sawi khnar re te asuk jora khanoi nor bu bukhaw wan sui tong khana o beri mai song theni mai pek mani bale tamni bono kage rena nang tamni bono breakup khanya nang nei nor ni bukhaw wan sui tong khana a bage a secret light teri channel lo party sora kahmina ti joto buji manai Segang sinamung sana jeno tini ostori hornai monai beri mungya kaimini bini live news to khanya chala tula sikorni mung angka san Pulia sekang beri bini kami tonai khorsa monani bekakte te khorsa chalabai noglai sinika apro chala o bernio pulia nogma jora sajake hamsama bai o berni pas te present jorani joto bisini kok buino semang olo chala saiman ka a beri agiwasa alka chalabai hamsake relationship tongi kangla jekhane bat chala abujoto saiman olo pano tabuk o bernio tesa hamsa khone propose karka a jora beri saka khanadi ningla ani live ta mongka anya jotona saimano a bage ang tabu kebo chala no phatcha bisas khane belani kiru ani live te o mistake samuno khanimo sungya beri atike dukhon angsake saka beri ni joto ko khanama olo achla saka khanadi joto chala hamya anya baksa chala kahambo tongo angle nini joto ko khanama olo pano nono hamsake ani bihik sanamo sungu te ang bui ka hay anya ana bisas khadi o chala atike bar saka pathego hankai te tam sajane beri bo achla nei kokno bisas khai doa ko hne khorni khabak sake relationship tonglakya atike khorni hamjak tama jora beribe chalani hamsama halok 6 month complete inka a 6 month jorani bisingo chala o beribe hamya tomung eba physical tona try khakya mane apno chini a secret life diary in code be sana thangke chala o berino a to z bomb bam class khanya try khayuta haipono beri abodi jaga ignore khlai o chala be a to z class khaya tongkha but apurno o chala hankai alka beribe bising hamjage a to z class khaimang duibar manchaka o tabuni beribe but chala jepro chalak tatala manchak a jorke chala kabai mapsani sawo angte engya ana map khadi hinai o chalani kabai mapsan manu keno yang beribo kubai hamjak toma bagai tewisa map klai rima bai bor khornei tesa hamlai tonglai amti keno borni 6 month relationship complete kha asuk sal jora hamjak tolama olo chala o borno tabu bini nogo talana bagai teli himsiri hine bar samang tonga haipono beri thana gosia tangi hinga beri bekhaw belani kirmate wansuma kotor habjak a wansuma angka nokni okra borok saime kari o chalani kobai bini logi thangai olo bini ama babu ano pulia nugma jora sajake angke nokni da kotoge lachi masi jake riklai rohor jano beri bekhaw abti wansuma belani kirma kotor habjak abage beri o chalani kobai bini logi thana go sia ang tongka pulia jora
Piaba abon yagulo celani buma bupa borin hamsama kok semani ob berino dili call khayi kaham hamya kebama kok salaima bisingte berino teba sachaka ab bagi celani buma bupa direct ob berino nogo phasi rekhni dili call kai ringkha ati jorke beriba wan sugina kha nokni okra borok ama babu se phadini ringi tongo henkai tabu kaham ke thange kaham ke nokhong katal khawai tong siwana beri a kok bukhawa wan sugi tongkha te aboni ola henkano celabo direct ob berni nogo thange hamjako henya bini logi nogo telang thangka ateke a sal jorani simi buri a telani nukhongo thange kaham kurung tong tongi kya apuru buribo o telani nukhongo hamse katal thama joraba kise mise samung khalepro mistake serok ang thangke o telani buma bufa delino jolma phonoge domki bai kutugi mang samung rok phurunga mane whatsapp na kok kasamai kok thanda ki sawoi phurungya atita Hypono buri aborok no mungsa kok saya siringkai tomang asalani nukungo 6 month complete engka piaba salcha hanke obri mai songmani mai pegi kepek engthanga apur henge chalani buma bufa kutuka mai songna ringya o manu tabuk sawasanai sei wak tok ponphano chagalak abege nork big besano a mai kepek no chaladi chalani buma bufa atike kutuk toma jora buriba kok thaise yasagi sawirika angbo asuk tongi phaimani koidinle asuk mai kepek khalai songi charika ba tini kisa mai pegi thanga angba sididi samane de o manu pegriba joto borno washe derai manu abono tei asuk tamni kutuka Berini ati kongno khanamaya golo ke chalani buma saka o buriba kok phirongne kok tola tongya jachi abuti berino chengte hamsing narikya o kok sawi berino ignore khalakya chalani buma buha plus jepini hamsama chalabo a berino tongi chei pake tabuk saknangya care khaya oi nogo thangi tonerika olo angnono napaine hane simi kokse bandi kabuka o berino bat koboyole a berino tabukhono naharliya kagisi hirisiwo a chala abage beri aboni olophano chalani nogo thangka malai tesak hada hamno o kokno wansugi phiaba chalani buma bufa born buslano kok phurenge a berbe tabuk sikagano rika malai rilia abo hakino o munai asuk sal hamjake nukongkhai toma olo mai kisa pegi thangmani bai tiniti salo bin hamjama salabai kaglanya nangkha paithego jeng abono sanai chin bukakte baksa borni tomung angkha pulia sikang jorake nono kobune hamjako hnei imang kotor phunungnai phiaba jepro nini aroni je mani mana tomani abo manma ya golo henkai ati borok nono saknangya kalai sakeno yakade hirinai tangi hinkai ati borni bokorgo sutu tongnani chanani mang wansukjak and most important engka baksa nokni buma bufabo asol batpar phaltu tongo borni busa chala a borni pula hamjagi nogo talangi kaje sekam berbe thoiche tongphorke bahage nokni buma bufa mokol baina sike mokol buskangno 6 ma jora toni woi etojet khlairi toni man khana tini kisa beri mai songtene mai pegi thangka hankai kakna bagi lama karna mansaka haja abage chingsanai tini obri adiki che live nosto mani abo chalani dos simia aro chalani buma bufa sombo akol sitra phaltu mang tongo plus biha nukung kaisa jotono lupsa mamang abo jotono jodi chini o video no nai khane tabuk chingno jolijak tongka hankai main drangka norkai family member no mukhang se phonuge expose video khanya nango next time so ani tara by dolte mone so khane nadi o mone burini khokdino norm kisasa botam saka hello dara hello hello mone shari মানে আনজলা বাই কাগলাই থাঙ্গা পাসং তাবো খঙ্গাই আনজলা বাই কোনো ওয়ালাই না খাওয়ালা দো কোনো কক বাংলায়া তা খঙ্গাই আনি বুকরা বাই কিসা কক বাংলায়া তা ও মামা সামলাই থানি bufuron কক je normal mentin ka অমো খঙ্গাই বুসু পাই বদি আবরো খান ছানিয়া হাইপনা বিকিলে বার বালায়া খদারা আবো busur bal ko okokta sabta kaisa hairok si ko mo bisi balgo hota do sabta ka seka mane jene problem cheng mani sabta ka shin simi mutam te kya abuni sikang ro phonong kana to bisi balogya ko mas hai ko mas kaisa ro kaya ko baita gen norok abuni sikang go ge kun problem na tongsa ni ang ko ani chala bai ko kun problem kure hingai ani bukra bai bo kun problem kure adino salta na ani mai kisa nostong wi thangka mai kisa keping wi thangka go obo bai sian bukra pro ano thanda babe sayawoi kutung go kutugo mahaita ang adino khai kisa angbo kisa mane joliwoi ko kisa borongo sajakting thanga kam hanya amahai hinai ge borok ano tokrari hum jagu yang thanga ta mahaita mane khai agini simino do khanani dara agini simino borok ko mane kusangti phurungya do besa butunyo kusangti phurungya uilani simino mane kok phurungma bo ragra kam haike sawo ko syntax rok phang tu kisa phan kusari thangka
दै कामराव खायदोंमोन दा ओमफ्राय किसा सेन्टेक्स रक फानो आसिनि दै रकमोन बेलाय थांगो ओमफ्राय नरक मायाराव आकाशा से मायाराव थांगो ओंखाय न बरक जल जागै माने मकल लुगिया दा आहाय लुगिया दा दै रकनि कुतु कुता ओमफ्राय आसुक जराम सय फायो आं बनर पास सय मास संगोखिया आसुक माने खोपि मनगै सयज दयजखा फायो दा ओंखाय आदिनाव खां ब सयज खायमालिया आमति हायनो थाङा दा दारा Kita apron ke nang je mai song tani ke pegi thang ata heda. Gabon te ni bekra suno tam ka. Ani bekra suno gang ko ni hiya do dara bo. Tam hin. Ko apro bo rabat ki sini rabat kaina bagai ko jal bulai tongo do ayang ita. Ngai obuno angka bono thangkana hini tongo ta chaini yan bekra jono thangkana hin tongo apro jal buna thana hin tongba thangkana hin tongo gang sen se jono ka bai sai tongka. Maiki sape ma bai angora pa 6 मास tongphaikia borok bo kisa bujina nango samoyo jese songa kereng phanji somse brabrok ni thango ni rok ni thango ama hai hine anjana thangya ko anjana na sawi kabi tongkha angkhai gan buka ju khayu ko mane kifili hin payo ta ngo tam khayo ta ni hai irai mo hai amuk samo rok hin payo ta angkhai bono to ang tongo ni khani thangkana hin tongo ngai an dese kifili hin payo an bukra je ganga puru kono bono to kra ri ma hai kalaya kono bono kutung khaba saya ang ini ani norok bo saimana ang pulawa ang budike mamu sona ka bitai ini salas ani mai hamya ke pek ngi thango amsu paile nungko amsu ke kutung ni kono ko yata na ni ama hai ni kimi sagata angan bukra ju pura jol jak suka no mo buriya no buzi bunai amok somok ama hai rok ni kutukuta no ngo mo buri nan an busla je kono kangke nung manjang nai aba hai rok ni sata bo Ganga ang bo saimi able bong bising ko no dara ang to kaham kan tong tong yo asu dini kuno wale sholai kurei kaham kan tong yo mal komun kurei hina boya phungo bang songo diboro ba ang dibor ongya kuno songi payo anga sarini bo sarik songo salje bo mal komun kurei hina ya ma haita anga iko sentek so kisa kamro khai tong ka kisa tuirok sa ka sari thangota anga abono no ka saro anga abono ragra kha kutugo mokolok nugia da atirok ni ro kututa Mana kai nang je binoro 6 मास thang dong kya 6 मास thang dong prong ge jini ni bukra song o mane jekun kok sa kesa rak ra kok sa uta mane abo sana sai bor tomong no abo hain khata haida bong ni sab samonya am dikun kok sa mane ano to borok ani sadi thangya do ang thangpur bodara borok ma ano amjela bayang handu tongone khunawai bongni parani borok na unko ani number riwai call khairu ta borok joto no law speaker riwai ani khorang lom joto no khanai tongbayo ko bin busla be hamtu tongni ta na hanga apru ko borok sunuta amte ne ko tamono moti phona mono ro hamju be tonglai a hai rai jang I hamju ko saga gagai no kai ochala talangna rok rai sa rok sunuta borok amte ne bong borok sunuta ti ne Gang in saga penang saga bin ma babu song ko siaka ang thangya anti nyang saga ga bin ma babu song kana tongkha mana ang apro to saimia ang tabu saimi gata nga borok si ko khairu hanai nga aprin chini na an ko khana bin baba song sa jage kol mang khaile ta no phaiji nga busla no bo tu dia ni ro ko sauta gang bo bong ko ba no phaji ga ba thangja khalam gang bo Sin bui borok lasu mani kota thangro ya bele jese sapa no ang khalo bui borok sapa na ang khu khalo bui tong khata ngam ti kham bun borok si khaji ni ma bo thamang pa yang ta sa khaji marketing ni ama haimang ang kol khai sao gang mo bises khai thangsa kata amte bises khai thamono borok si borano ta khai kisa ma teng ba si ma ta bang jila bo si ka si ata amte kan nang pulya salame bagi sini ba Ang jela isin mani gangga ko monai para ni masa tongo ngai ang jela ni para ang katula sikodu ngai atula sikoni jela gana an monai no monai khao ka an monai songor bene thangpuro ko mela bene ne hin chauta goria mela ta goria mela bene thangka ngai ko phaila kang lu khang ngai hamjong lai ka ko ma te sinuta Gai ko bong nong ni borok khai joto saimano bini nong ni da joto borok saimano ani yang sin saimi ani ho ang nong no khang sa sare ga ama hai no pulya joro ni kokda
builawa hangkai saimiya na ma song ani garden no ke be saimiya ang mo hai engan hanni ma ang mene ang hamjo guro khani phugyata engan nang khana ko je engan nang je ni ne monani protection we hamsala kya gavernor koima sa choli tongka jol mani inkom te inkorong khana pas hoimas am hai rok khana ta soimas relationship tongta ni engan no olokeno इंको अंजला नो हिंदी हिनु अनेक बार हिंदी हिनु गांगां थाइया को खालग लगै दङ माहागे रगदा अन्ति दां न हनै आं गाहाम हामिया वान सुबि दङ ता गबना पहिला बसाजा माने बतो आन दङ जामो आं जे सदों को बताक थावनि दङ हायो आगे मुति मुति हाय जा को माहा सावते बो गां बब निजि बसिउ आं आगे तामो निया मुजगा साइनो दा बो गागाय बो ता खामा जे कक बांगै दङ ता ang bono saka ang nung ngaya hangkai ta khosadi nung haya bo boina hanai tongo nung ano oding mode khosa simi ta ya kadi ni ang bono saja baburu ka ma hai ko kahang kaham sawoi ko bombu habo ko kahang kaham sai ko selangai ta ko ma hai ki mai ki seteng mai sia ma hai ki yang kari khata